Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Standard time, las 5:45. This time check. O dire kita, 53 anyos nga lalaki o pilason matapos ginlabo sa syudad sang Talisay. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. Mga aksyon na friend ba, kalalo ay maning isa ka 53 anyo sa kuntani magsilibran sang New Year sa sining quarter nga ginatulugan ahay ini siya ang gindala sa ospital matapos labon dira sa Hacienda Bombay, barangay Matabang, syudad sang Talisay, tinilikdan nga Disyembre 31 sang mga alas 11 sang gabi. Action friend, ang biktima diri ginkilala sa kay Bernaldo Galvez, kag ang suspitsado ginkilala naman kay Darwin Dagunok, 26 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga barangay. Sa pag-imbestigar sa Talisay PNP, ining biktima nagakatulog naman kung tani ni action friend mo, mapahuway-huway and mabugtaw pagkalas 12 abi. And sinulod siya sining suspect kag wala na sang anumang gagamo, pinanglabo ini siya gamit ang ispading. Di ba inas lang wagid siya mapuruhan action friend, gindala pa sa ospital kag ang suspitsado
Tuyo pa kung tani nga magpalagyo pero nadakpan gihapon sa otoridad karon preso na diraya sa custodial facility sang Talisay PNP. Inang balita ini sa Aksyon Brian More than report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit Las 5:50 na Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 kay Frida Abad sa Barangay 39. Good morning, ginatamyaw ka ni Sonia Baira sang Rosal Takuling. Diri kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon
Fred, arestado ang 38 anyos nga may sabay basta operation sang mga police operative sa idalom sa nga police station number 7 sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan, diri sa siyudad sa nga Bacolod. Ang suspect diri kilala kay Miles Henry Trinidad, diya sa Toto, kaka sa Bungbong, nagatiner o kung nagapuyo sa amuman nga lugar. Suro diri kaya Police Lieutenant Conrado Espino Jr. Iring si Trinidad ang gindakop sa mga kapulisan sa idalom sa Station Drug Enforcement Team. Akto nga nagbaligya sa ginasuspetsohan na shabu na kumpiskar sa suspect ning 4 ka plastic sachet sa ginasuspetsohan shabu na lakip man diri nga na-recover ang isa pa ka baybasta items ang suspected shabu. Tanan na ginabulubanta more or less mga 7 grams nga may market value 47,600 pesos. Ang suspect ang priso karon sa custodial facility sang police station number 7. Balita sa patrol ang action. O, na medyo bumisyong signal ya. Sumirit lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Kay Aida Alunan, good morning lang. Happy New Year sa imo. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. 57. This time check is Joshua Sagaysay, kay Felipe Alonsagay, dira kay Erwin Gonzales, Happy New Year. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.